Ternak ayam kampung modal 10 ekor 3 tahun jadi miliarder. Itu dulu Pak Bayu ditertawakan, tetapi sekarang sudah mulai banyak yang menerapkan. Ada yang mulai dari sepasang, dari 3 ekor, 5 ekor. Dan memang benar ayamnya berkembang cukup pesat menjadi ratusan ekor. Sekarang di YouTube itu sudah banyak. Kenapa Pak Bayu menyarankan mulai dari 10 ekor? Karena memang belum waktunya untuk memulai skala besar. Dimulai dari kecil dulu, usaha itu dari modal yang ada. Jangan memaksakan modal yang belum ada.